Kogo chcą skarać bogowie, tego czynią pedagogiem albo logopedką. Tak przynajmniej głosi porzekadło, które być może sam unowocześniłem. Nie przypadkiem mowa o logopedce, bo to jedna z profesji, którą para się osoba próbująca przejąć dywanik. A wszystko przez wypadek, któremu uległ kiedyś nawiedzony tatę. Dziś wspierany przez swoich jedynych znajomych, Mikołaja Wyżykowskiego, stojącego za stroną dzieciak lat 90. i złego ojca, który już nie stoi, a siedzi, stawi wespół z nimi czoła Zuzi, a treść odcinka jest jedną wielką niewiadomą. Witajcie. Zuzia. Brzmi groźnie. Ja się zacząłem, bo ja się zastanawiam, jak długo ty piszesz te wstępy, nie? Czy tak wiesz, jak taki poeta siedzisz wpatrzony w okno Twoje zdjęcie. ten... To akurat realna odpowiedź. Bo, dobra, wiesz, wszystko się wyjaśniło, to zamknij mordę, już wystarczy. Wiesz, czyje zdjęcie naprawdę patrzę, ale nie chciałem od razu audycji zepsuć. Dobra, na początku, tak jak zwykle, ten kierowniczy vibe rodem spod rzadki, czyli dajcie suby gdziekolwiek słuchacie audycji. Robimy to od razu licząc na to, że teraz słuchacie, później będzie tylko gorzej, żeby nie było, ostrzegaliśmy was, bla bla bla. Teraz tak, słowem wstępu. Część pamięta, że nawiedzony tatę został potrącony przez imaginowany pociąg, pamiętacie, taki odcinek był, i stracił głos. Wówczas godnie zastąpił go Czatuś, świętej pamięci, ale nasz cielesny kolega, to znowu o Pawle, nie był zadowolony, że minęła go seria zagwozdek od tej, która lubi zadawać dziwne pytania, Zuzia. Nie chcąc, by czuł się poszkodowany bardziej niż jest na co dzień, zaprosiliśmy ponownie Zuzię, Czatusia pozostawiając w kieszeni Mikołaja, ważne, pogodzili się. Po tym przy długim wstępie mam wolne, a głos oddaję tej, która przyjechała z daleka. Dziękuję. Mega długi wstęp jak na niego. Nie? Bardzo, jakoś, nie wiem, pisał to w tydzień pewnie. Hej, to jest jedyna rzecz, którą tak długo robię, wiesz? Na kiblu. Tak, ja sobie przygotowałam Logopedka. Zuzia. Więc tak. Będą pytania, nie będą takie zabawowe, ale na koniec mam część rozrywkową. Masz mikrofon. Ale na koniec ale głośno mówię, więc myślę, że i tak będzie słychać. Dobrze, więc to nie będą takie całkowicie rozrywkowe pytania, będziemy poruszać poważne tematy. I uwaga, pytanie numer 1. Znaczy będzie z takim też przydługim wstępem, znaczy nie przydługim, przepraszam. Dziewczyno, ale sprężaj się, bo tu naprawdę nie jest terapia logopedyczna. Zdejmij wargę z nosa i mów. To jedna z najobrzydliwszych rzeczy, jakie dziś widziałem, a może i kiedykolwiek. Nie żadna pandemia, wojny, ale my sami się wykończymy. I to był cytat z jednego z komentarzy, jeden z wielu w podobnym tonie, który pojawił się pod filmikiem, o którym swego czasu rozpisywały się wszystkie media parentingowe i to na całym świecie. Nagranie było autorstwa przyszłej matki, która w oryginalny sposób chciała przekazać swojemu partnerowi wiadomość, że zostanie ojcem. Nagranie powstało w kawiarni, typ sobie pił szejka, pije, no a wszyscy oglądający w tym czasie mają odruch wymiotny albo się krzywią, no bo ten pan, przyszły tata, zamiast mieszadełka miał wsadzony w koktajl test ciążowy. Ale już wykonany, tak? Tak, już wykonany, obsikany. No i tożsamość ojca poznał cały świat i mimo mojego problemu z rozpoznawaniem twarzy jestem więcej niż pewna, że to nie był żaden z was. No więc powiedzcie mi, jak wy zapamiętaliście ten moment, kiedy dowiedzieliście się, że zostaniecie ojcami? Jak to wyglądało? Co czuliście? Mikołaj, ty najczęściej masz. Najczęściej czemu? Jak najczęściej? To ty masz dwójkę już na świecie, a... Ty pamiętasz przynajmniej, jak się o tym drugim dowiedziałeś niedawno. A ja pamiętam. No to teraz przy okazji mojego lada chwila, który się pokaże potomka, to wyglądało w ten sposób, że już się staraliśmy się aż drugi miesiąc z żoną i niby się zapowiadało, że nie będzie wychodzić, mówi, że... tortury, nie? Dla ciebie to już pewnie tortury, nie? No i zapowiadało się, że raczej nic z tego nie będzie, bo w dniu, kiedy powinna się pojawić tak zwana ciotka w czerwonym palto, nie wiem jak to inaczej określić, to mówi, że boli ją brzuszek, nie? No i ja akurat jechałem do roboty z rana, mieliśmy test już kupiony i ona mówi, wiesz co, nie ma sensu, żebym robiła ten test, bo to już ten dzień. Ja mówię, okej, no trudno, nie ma się kochanie, nie w tym miesiącu, uda się w następnym. No i już jadąc tramwajem, dostaję telefon od niej, halo, co tam? Mówię, no rzadko raczej dzwoni, tak, szczególnie 5 minut po moim wyjściu. Ona, bardzo cię przepraszam, bo ja zrobiłam test. Ja mówię, no dobra, no może się zdarzyć najlepszym, nie? I mówi, no i wyszedł pozytywny.
No i miałem taki, wiesz, taki ściul przez chwilę, bo tak, ale moment, jak to, co się dzieje, w ogóle jakaś inna rzeczywistość się przenika, czy coś? Jakiej linii był tramwaj? 6? Chyba 6. Bo 6 jeździ morderca. O, wow, no super, kryptonim nie? sprawa Akima. Ja tu będę ci wam rozbijał audycję, tylko tyle, po co tu jest. No to nic się nie zmieniło, to jest normalne, nie? To wszystko rozwijasz. No i generalnie bardzo się ucieszyłem. W sumie zareagowałem dość głośno właśnie na zasadzie, jak to, czyli co, że jesteś w ciąży? No i połowa tramwaju zaczęła się tam cieszyć, nie? No i zaczął fajnie. No tak, wargami, nie? No i tak to wyglądało przynajmniej... Troszkę jak w Bollywood, nie? Dokładnie. I beat poleciał nie wiadomo skąd. Tak więc tak to wyglądało przy ostatniej sytuacji, nie? A u ciebie? U mnie? Wiesz co, ja do końca nie pamiętam, jak to wyglądało, tak wiesz, 1:1, ale ja pamiętam wrażenie, jak to mogło wyglądać. Tak to sobie obrazuję. Wiem tylko tyle, że siedziałem chyba przed telewizorem, oglądałem jakiś serial czy coś i nagle podchodzi do mnie taki włochaty mały Grinch, który się cieszy i trzyma coś w ręce, nie? Ja tak patrzę, podchodzi, zbliża się to do mnie i się tak cieszy, ale cieszy się w ten demoniczny sposób, jakby się stało coś, co zaraz mnie rozpieprzy głowę. No i w sumie rozpieprzyło, no bo mi pokazuje to coś, ja patrzę na to, ale co to jest oczywiście, no nie wiedziałem. Znaczy, ja się domyślałem, ale nie wiedziałem do końca, co to może być. No i pokazuje i się cieszy. I patrzy na mnie i czeka na moją reakcję. Ja patrzę na to, ja patrzę na nią i no, tej reakcji nie potrafię z siebie w ogóle wydobyć żadnej, nie? I tak po kilku próbach, kiedy naciskała na mnie, żebym jakoś zareagował, ja zareagowałem, no okej. Fajnie. Bardzo się cieszę. Znaczy, wiesz, faktem było to, że ta radość w ogóle u mnie z posiadania dziecka nastąpiła dopiero jakiś czas po narodzinach już, nie? Natomiast ten okres to tak było, kurde, no, bo ja nigdy dziecka nie chciałem mieć, więc no, nawet jak już doszło do tego faktu, no to tak ta radość nie była za wielka, nie? No ale potem się wszystko już pozmieniało i... Znaczy no właśnie jestem ciekawa, jak to wygląda u facetów, bo jednak my mamy ten moment, kiedy właśnie robimy ten test, możemy się jeszcze chwilę zatrzymać te informacje dla siebie, oswoić się z nią jakby, żeby to gdzieś tam osiadło. No jakby wy jesteście na świeczniku od razu i jeszcze druga strona rozlicza was z tej reakcji. Znaczy wiesz, mnie tutaj też jeszcze, teraz sobie tak pomyślałem, jak nawiedzony właśnie mówił, że nie wiedziałem, co to jest, ale się domyślałem. Czyli rozumiem, że pierwszy raz w życiu widziałeś test ciążowy. Ja tutaj mówię o tym... Ja go widziałem pierwszy raz tak, wiesz? Rozumiem. Nie, bo ja niestety miałem okazję oglądać testy ciążowe. Może nie niestety, bo jeden bardzo się cieszę z mojej córki. Ale chyba z 4 czy 5 razy oglądałem testy ciążowe i one były negatywne, co było dla mnie wówczas pozytywne, nie? Więc to mówimy o innych sytuacjach. No to tak tylko wtrąciłem. No ale generalnie chyba faceci różnie będą reagować, bo... Dwójkę, o których wiadomo. Facetów nie chce mieć dzieci przecież, nie? I to tak jakby z założenia. A jak już widzą nagle, że ktoś ich zaskakuje informacją, że będzie miał dziecko i zostanie ojcem, no to rozkładają się najczęściej. W grobie. No, to już potem, nie? A gdzieś pod krawężnikiem. Drugie dziecko mod. Ja na razie nie zjadłem pleśniaka twojego i jest mi niedobrze. Znowu będzie powtórka z poprzedniego. Moja córka pyta się, czy robimy dzisiaj to zgniłe ciasto. Ja mówię, na pleśniak. No jeżeli chodzi akurat o moją córę, o moją pierworodną, no to sytuacja była bardziej... No nie było tutaj powiedzmy jakiegoś podkręconego też, nie wiem, klimatu, bo tak naprawdę już się spodziewaliśmy, że takie będzie jakby, taki będzie wynik. Moja zrobiła po prostu test, poczekaliśmy przepisowe 15 minut, popatrzyliśmy w sumie wspólnie, więc tu nie było tego elementu, jak ty mówisz, że jak kobieta często pierwsza ten test odkrywa tą nowinę i dopiero on później przekazuje. Wspólnie sikaliście, patrzyliście. Tak, wspólnie sikaliśmy, więc nie wiadomo komu wykryło, kto był w ciąży finalnie, ale okazało się, że ona, bo to ona urodziła, nie? Ja urodziłem jeszcze później w międzyczasie, ale to już zawsze wspominam kamień nerkowy, nie? Niestety nie utrzymujemy kontaktu. W szpitalu MSWiA jedną z najbardziej przerażających dekoracji na oddziale urologii są właśnie gabloty z kamieniami nerkowymi. W ogóle nie wiem, kto wpadł na pomysł, że może jest tam też ten twój. Ostatni raz zadaję ci
wzrokiem pytanie. No ja pamiętam Ale nie oba powiem. wypadki, no nie, po co mam mówić. No pamiętam akurat pierwszy... Wypadki, dobrze powiedział. No nie, no nie z tym się odpowiadam. No generalnie pierwszy akurat jest związany zresztą z koncertem, na który prawdopodobnie dzisiaj się udamy, dosłownie, nie? A drugi wypadek jest, że tak powiem, przypadek, nie wiem jak to nazwać, związany ze śmiercią. No bo w obu wypadkach się bardzo cieszyłem i są moje prywatne radości. Pamiętam dokładnie pierwszy moment, kiedy, bo akurat o pierwszego z pszczelarzy się dłużej staraliśmy, więc o drugiego też musimy zrobić przerwę, wiesz, w obu wypadkach nikt nie leciał i nie robił mu do 2 godziny, zobaczymy, ja się tu oswoję z tym w łazience, nie? Więc pierwszy raz, no pierwszą informację odebrałem leżąc w łóżku, bo to był sobotni poranek właśnie. A no to wiele tłumaczy, czemu Nie, no leżał właśnie, w bo po łóżku. koncercie Analogsów, nie? Aha. Pierwszy, ale to nie jakiś czas, to tam nie, że jeden dzień, bo akurat jeden dzień po to może by nie doszła do mnie ta informacja, ale pamiętam, no bardzo się ucieszyłem oczywiście, no czekaliśmy, więc to nie jest tak, że byłem w jakimkolwiek stopniu zaskoczony i jest to duża radość, jest to coś, do czego byłem przygotowany, no i tyle, nie? A czy to był też ten moment, kiedy poczuliście tą taką ojcowską miłość? Czy to dopiero przyszło z czasem? Do tej kropli moczu, czy? No, do tej istoty, która się miała pojawić. Ja już wcześniej powiedziałem, że to się zaczęło dopiero po porodzie, jak już Zuza była na świecie i to też nie tak od razu. To tak też właśnie tak zauważyłem, że to działa w ten sposób, że u kobiet dużą rolę grają te hormony jednak i ta bliskość się tworzy już przez te 9 miesięcy, a dla nas to jest, no, rośnie jej brzuch po prostu, no i wiemy, że jakiś tam alien jest w środku. No nie, no ale to było pytanie, czy w momencie po rosną. teście, no ale to było pytanie o teście, no to nie jest tak, że czujesz miłość zaraz po teście, nie? No tak, no Nie, nie, to... zakładasz, jeśli jeszcze jesteś osobą, która zakłada, i tutaj nie mówię akurat w tych konkretnych przypadkach, ale jeśli osoba jest zwolenniczką aborcji, to jeśli mówi, że po teście już ma dziecko, no to teoretycznie już ma po aborcji de facto. Nie, no więc tak możemy pójść w kierunku. Nie, no w tym momencie nie czuję miłości się do dziecka, tylko czuję się radość, że to dziecko będzie, ale jest jeszcze tyle czasu, żeby się wszystko skiepsiło, że jeszcze nie zakochujmy się w tym. Ja myślę, że w ogóle ta miłość do dziecka to też nie jest coś, co pojawia się tak jak na filmach w pierwszej sekundzie, kiedy dziecko pojawi się na świecie. No to jest nowy, w sumie obcy człowiek i dopiero... No. Ale Mikołaj, że ci No. ale faktycznie chyba większość facetów właśnie tak do tego podchodzi. Jakieś obce coś się nagle pojawia, ty to Mieszka dostajesz ci na w ręce domu. i nie wiesz, co z tym masz zrobić, nie? Tak, i wiesz, i ja pamiętam... mi się wasze Ja pamiętam, nie wiem, jak No, nie jak z muszą. moją córką No, miałem, nie? Że to no nie było w ten sposób. Ja wiadomo, że z biologicznego punktu widzenia wiadomo, że miałem do niej uczucia i rzuciłbym się za nią w ogień, tak? Bo to moje dziecko, ale tak, żebym poczuł jakąś taką, że tak bach i że miłość, że kocham tą dziewczynkę, no to minęło parę miesięcy i pamiętam dopiero jak ona zaczęła jakoś się tak bardziej komunikatywna robić, w sensie uśmiechać, łapać ten kontakt wzrokowy, to nagle tak jakoś do mnie to wtedy trafiło, nie? To widzisz, ja mam na przykład znajomego, który gdzieś dopiero po 2 latach, kiedy jego dziecko już zaczęło nawet nie tyle być komunikatywne, ale też robić coś, być z nim, udzielać się w jego zainteresowaniach, a nie on w zainteresowaniach dziecka, to on dopiero wtedy jakby zaczął na nie patrzeć zupełnie inaczej, zajmować się nim, no, być takim ojcem, a pierwsze 2 lata to z tego, co sam mówił, no to on był w domu, ale był tylko ciałem i to było Dokładnie, wszystko, nie? to wiesz, u mnie to podobna sytuacja, bo mój tata też troszeczkę z opóźnionym zapłonem zaczął mieć ze mną relację jakoś jak miałem 16 czy 17 lat, nie? Więc u niego to zajęło dłużej niż 2. Kurczę, ty miałeś relację z ojcem, bo ja nie No. Znaczy powiem wam tak ze swojej perspektywy, to nie będę generalizować, że ogólnie kobiecej, ale to jak powiedzieliście o tym alienie i o tej totalnie obcej osobie, to ja też jakby miałam ten moment, kiedy jakby dziecko ze mnie wyszło i zostało mi podane po chwili też i miałam takie, kurde, nie? Czyli to jesteś ty? Jakby dzień dobry. W ogóle myślałam, że poczuję coś takiego od razu, jakiś taki związek, że będę wiedziała, że tak, to jest moje dziecko, ale tak naprawdę sobie uświadomiłam, że hej, teraz pojawi się w domu całkowicie nowy człowiek, jakby, a jest to jakoś tam szokujące, bo jednak to jest, kurde, część twojego ciała, nie? Coś, co się samym wyhodowało. Tak, i to dodatku najgorsze, że to bumelant, nie? Który mieszka na krzywy ryj, wiesz, karmisz go, za czynsz się Tak, nie dokłada. opierasz. Słabo to wygląda, nie? Z ekonomicznego punktu widzenia. wychowujesz się dalej bezużyteczne, nie? I musisz dalej karmić. Dokładnie. A posługiwaliście się tą taką frazą jesteśmy w ciąży? Podoba wam się to takie lingwistyczne zjawisko sprzed kilku lat?
Ja nigdy nie użyłem takiego określenia, nigdy nie czułem się w ciąży po prostu. Ociężały jestem umysłowo zazwyczaj na co dzień, ale w ciąży takiej nie. Ja też tego raczej nie uznaję. Też nigdy nie mówiłem, że jesteśmy w ciąży. Ona była w ciąży, ja jej pomagałem, żeby tą ciążę przeszła możliwie jak najspokojniej. To oczywiście bywało różnie z tym, ale nie jesteśmy w ciąży, nie. Ona jest w ciąży, ja będę ojcem tego dziecka i raczej to jest najbardziej odpowiednie określenie do tego. Ja byłem w ciąży, bo nie miała smaków na kepsa, a ja normalnie co drugi dzień, a może kebaba machniemy, coś nic, po prostu tragedia, nie? Ale tak ogólnie jak was słucham, to jest jakiś dramat, nie? Bo ja specjalnie dałem ten dowcip z tą aborcją czy coś, żeby tutaj rozluźnić atmosferę, a to wy jesteście tu jacyś małe No po prostu taki kawałek. Nie, no bo ja od razu poczułem, przecież mój pierwszy pszczelarz, to jak się urodził, to wyglądał jak alien i to nie ma co się oszukiwać, wszyscy, którzy widzieli zdjęcia, to potwierdzą, bo był jednak hipotrofikiem, był mały, miał nieproporcjonalną głowę, no dokładnie jak nasz ukochany ksenomor i to taki mały, fajny, nie? Wiesz, to od razu się zakochujesz, nie? Więc ja nie wiem, po prostu wy to jesteście jacyś knięci, nie? Ja nie wiem, czy w ogóle, po co ja tu siedzę? Bo byłam ciekawa waszego zdania, bo wiele kobiet na przykład dosyć negatywnie podchodzi do tej frazy jesteśmy w ciąży, no bo takie what the fuck, nie? Ale to przecież one najczęściej używają tej frazy, że jesteśmy w ciąży. No. Często tak i pytanie właśnie po co? Czy jakby po to, żeby właśnie podzielić się tym doświadczeniem? Jak myślicie? Żeby zaangażować chłopa, żeby Dokładnie. dał pod pantofel. No jesteśmy w ciąży, bo jak normalnie wiesz, że twoja partnerka jest w ciąży, to nie musisz nikomu umawiać, że ty jesteś w ciąży. Ja nakładam, że to są często te trochę patologiczne sytuacje, w której ona jest w ciąży i się cieszy. On wie, że ona jest w ciąży i tak ma na to trochę wywalone, nie? I chodzi co drugi dzień na kepsa, nie? I ten. No i mówię, jesteśmy w ciąży, chociaż jego fizycznie nie ma, nie? Tego kepsa nie jadłem, stary, powiem, to była tragedia. Co chwilę, ty jakiś, może skoczę, coś tam, nic, a tego kebaba chłopie, no ja mówię, no przecież to jakaś tragedia, nie? Boże, ja mojego męża wysłałam na poszukiwanie drożdżówek z rabarbarem, kiedy już nie było rabarbaru i było bardzo, bardzo ciężko, ale no. To w latach 60. nie było łatwo takie rzeczy. Dobra, to jakby przejdźmy już do tego, przewińmy ten okres 9 miesięcy. No nie 9. A ilu? No nie było 9. No i właśnie taka masz informacja. No i to jest taka rozmowa, nie? Nie no, po prostu jestem nieprzygotowana do rozmowy. Dziękuję bardzo. No, ja się odsuwam. Dobra, zjedz sobie ciasto jeszcze. Nie, bo to ciasto... No bo zły ojciec urodził się po 3 miesiącach, co widać. Ja akurat się urodziłem później, bo ja jestem opóźniony, ja mam na wszystko czas, nie? No, ale obaj moi pszczelarze się śpią. Dobra, Śpieszyli się. No. cicho. Mam pytanie, czy macie jakąś pamiątkę z tego dnia narodzin? Bo nie wiem, czy wiecie, ale no tak jak... Łożytko noszę przy sobie po dziś dzień. Nie psuj mi mojego wstępu. Dobrze, słucham, jeszcze mam tutaj przepraszam. wypisane, co może być. Jak konsultowałam te pytania, to usłyszałam, lepiej daj im wiadro, żeby się nie pożygali. Bo tak, można na przykład zrobić biżuterię z mleka matki. Tak. Albo z łożyska, to nie trzeba je tylko nosić przy sobie. No, Znaczy nosisz je robią. przy sobie, kiedy masz poród lotosowy i wtedy to łożysko faktycznie jest przy dziecku i czeka się, aż ono obeschnie. Jest taki koszyczek, on jest zasypany solą i ziołami. I... Jeszcze nie robią tego dziecka. Właśnie się Ale zastanawiam, co czy można to zrobić? wiesz. Jakie mogą być jeszcze pamiątki poza tym W dzieckiem, tym momencie które jest, Robert Makłowicz wchodzi. Proszę państwa, jestem na porodówce. No, nie jesteś w bardzo dużym błędzie, ponieważ można zrobić takie na przykład nalewkę albo esencję z łożyska, maść z łożyska z różnymi ziołami, z cynkiem, Nie słyszałem. olej z łożyska albo Nalewkę takie chyba specjalne kiedyś piłem. kapsułki, bo mówi się o tym, że łożysko ma odżywiać też organizm już po przerobieniu, czy ma różne drogocenne właściwości. Poza tym, co jeszcze sobie ludzie robią? Biżuterię na przykład z mleka matki. Znaczy z łożyska też można zrobić sobie biżuterię. Można robić na przykład odcisk łożyska, odlew, zasuszyć pępowinę albo zrobić sygnet z pępowiny, takiej zasuszonej. Oraz jedno z bardziej uważam, że... Czy to jest reklama serialu Ed Gein na Netflixie, robienie biżuterii z części ciała? W ogóle te pępowiny przecież od zawsze były. To powinno jakieś, nie wiem, gdzie to mieć.
obraz z wykorzystaniem błon płodowych, tak zwany księżyc owodniowy. A może... Widać, że to jest ze stolicy pytania są oraz. No a może, bo mnie ciekawi jaki będzie finał, bo pewnie zostawiłaś na koniec coś ostrego. Nie, właśnie myślałam, że ten księżyc... Pierwszy stolec, smułka dziecka. Obraz, portret. Są ludzie, którzy zostawiają sobie smułkę. No i proszę, mamy tutaj z Wyrola. Nie jestem tym wyrolem, ale są tacy. Znaczy ja mam jedną pamiątkę, Myślałam, nie? że zęby zjadłam na tym temacie, ale widzę, że nie. Jak to zostawiał smułkę? No nie. Zostawiają smułkę, zasuszają i trzymają na półeczce. Ciągają nosem. Ale co, że w książce tak jak, nie wiem, 4-litą koniczynę ją zasuszasz, czy ty... O co chodzi, nie? Gdzie ja jestem? I tam jest ta pierwsza smułka, nie? Ja czytałem o kilku takich przypadkach, gdzie babci się tym chwaliły, że właśnie coś takiego zrobiły, nie? I sobie pomyślałem, no to już jest... Audycja dla dzieci, nie? No, O dzieciach, nie dla dzieciach. Jeszcze, no. Boże, o dzieciach. Znaczy ja mam jedną pamiątkę po porodzie, przynajmniej po pierwszym, no to jest ma córka, nie? Już 10 lat ją mam i jest fajną pamiątką, tak rusza się, gada i jest super, nie? A czyli co, nie macie kikutu pępowinnego, bo zasuszonego, albo opaski ze szpitala, śpioszku, O, opaskę może mam. koszuli porodowej, albo Nie, no, na kolei. Bo kartkę, dzisiaj nie wyprana w krwi i stolcu po prostu. albo kartkę z kalendarza, a niektórzy na przykład z takich bardziej uduchowionych pamiątek, mniej fizjologicznych, na przykład można wydrukować sobie mapę nieba, która była tego danego dnia, kiedy Różaniec na pletka. Nie, bo to jest wszystko tak stereotypowe. Po pierwsze, chciałem wiedzieć, kto pytał o te wymioty, bo dojadę sobie tą osobę, bo to jakaś niepoważna osoba jest. Ale tak na poważnie całkowicie, to jest taki stereotyp, tak jak zacząłem z tymi 9 miesiącami. To tak samo właśnie z tym mlekiem. Czy pierwsze mleko matki? No nie z pierwszego dnia. Ja pamiętam pierwszą kroplę mleka matki, która była potrzebna, bo potrzebowaliśmy, żeby sprawić, czy jelita dziecku działają. Więc wszystkie te rzeczy, które tu mówisz, w ogóle tak nie wygląda. To na przykład są osoby, które nie mają nic z tego, co ty mówiłaś przy porodzie. Znaczy, żadna z tych pamiątek, wiem, o to mi chodzi, ale nie, że nie masz szans nawet zdobyć sobie tych pamiątek, nawet nie możesz sobie o nich pomyśleć. Wszystko ten poród tak nie zależy od wygląda. tego jeszcze, jak poród wygląda, Ale gdzie jest zrobiony i tak dokładnie, dalej. no to jest Myśmy tysiąc rzeczy, mieli nie? mieć poród w ogóle domowy, nie? Więc teoretycznie ja miałbym możliwość na wszystkie, na cały ten pakiet, o którym ty tutaj wspomniałaś, nie? No ale nie doszło ostatecznie do tego. A czyli nie, sobie jakoś, no bo... Ale nie, bo ty Dla przez mnie to, że jest- dałaś te pamiątki, no na przykład ja faktycznie mam gdzieś ten, jak się Ale nazywa, to opaskę, każdy- takie, no, no wiesz, to opaskę. każdy zostawia No. chyba, nie? Ale właśnie mówię o to, bo ty podałeś te takie różne przykłady. No bo one są No mamy ważne. opaskę, Tak, ale z tych biologicznych, podstawą ja na pamiętam, że za łóżku. moich czasów, jak ja byłem bajtlem, to pamiętam, że tam parę osób wtedy miało te pępowinowe badziewie i to były lata 80. i wiesz, że mówili, że mają takie pępowiny, bo ja pamiętam, co to za badziew, bo ktoś mi to pokazywał, nie? Ja się chwalił, że ma bajtlem, co to za szajs jest, nie? Tam Wiesz, jako się dziecko, no tego nie robi. wiesz o co chodzi, nie? Lasso na dziecko. No, jako dziecko, no tego nie wiesz, co to jest. Naturalna No, ktoś smycz. ogarniał, ale reszta, co jest tym obrzydliwego? No wiesz co, no wilki też żrą łożysko, nie? I nie wiem, no i nie jest to jakaś pamiątka. No, I straczki też- potem nie mają, nie? No, Czyli ale jest jak okej. robisz z tego Zwierzęta nalewkę, tak to robią. też średnia, średnia pamiątka. nie? Tak, zwierzęta robią wiele rzeczy, których niekoniecznie musimy powtarzać. Zresztą No ale Nie. jakimś cudem powtarzamy, nie? No i jakby to byłam ciekawa, czy może też macie takie doświadczenia z rozstawiania jedzenia łożyska albo coś bardziej oldschoolowego, na przykład robienie pępkówki. Co przenosi nas płynnie do następnego pytania. Ja pamiętam Jak dużo powinno, piliście bardziej. po narodzinach dziecka? Kolejne pytanie. Tak. Polskie wsiórskie imprezki. Szukanie byle okazji do zalania dornej pały. Prostactwo, przaśny, pszenno-buraczany, na poziomie dreziarstwa zwyczaj, chory To zwyczaj. jest ten moment, w którym to ja mogę. Obrażam. Bo Czy to macie ty i pomysły, ty. czego to może No. dotyczyć, te kwieciste opisy? No pępkowego. Brawo. Głupie pytanie. Pępkowe, no. Ja A ten sama... Paweł chciał coś powiedzieć, czekaj, bo Dobra, wtedy no. cię zaczął odzywać. Aktywizuj się, coś chciałeś powiedzieć głupiego, pokaż. Nie, czekam na dalszą część pytania. Ja jestem dziś nerwowy, tak? Jest bardzo spokojny właśnie. Sama mam mieszane uczucia co do tej imprezy, ale najpierw chciałabym was podpytać, czy wy mieliście pępkowe, jakie wspominacie i co sądzicie o takiej formie spotkań? Znaczy ja pępkowe, jak mi się córka urodziła, no to wróciłem, pamiętam, taksówką do domu i pierwsze co, jak taksówkarz się pyta jaki adres, podałem mu adres, nie jedziemy, a ja mówię nie, wróć pan, jeszcze pod Żabkę po drodze, nie? No to pojechaliśmy pod Żabkę, kupiłem sobie 4-pak, przyjąłem ten zestaw 4 bateryjek po prostu na czaszkę instant, poszedłem się kimnąć, no i to było moje pępkowe, nie? Więc tak to, a później już nie miałem czasu na picie, no bo wiadomo, że
Że ten pierwszy tam 3 tygodnie, miesiąc to... Ja to spędziłem w Ministerstwie Śledzia i Wódki wtedy. Więc tak, no sklałem się trochę, nie? Wtedy radośnie się klałem, oczywiście. No, do domu dotarłem. Pamiętam tylko przebłyski, jak wyglądała moja droga powrotna. No. Więc no odbyło się i tyle, nie? Jakby sama idea pępkowego to nie jest nic strasznego i różnego, nie? Bo to jakby, przynajmniej w mojej głowie to było coś takiego, zabrzmi to albo tragicznie, albo śmiesznie, whatever. Jakby to była taka ostatnia okazja na to, żeby się totalnie wyluzować przed tym, co mnie będzie czekać w kolejnych miesiącach, bo wiedziałem, że w kolejnych miesiącach, no to mogę zapomnieć o życiu jakimkolwiek towarzyskim, no chyba, że z innymi bąbelkami, nie? Więc tylko tyle, nie? No, mów. Ja miałem tak, że w sumie tuż przed narodzinami z 2 tygodnie się spotkałem z kumplem, bo akurat moje urodziny były, ale to nie liczymy jako pępkowe, a później po narodzinach bąbla, no to 3 miesiące z groszem, jak drugi raz wylądowała na Mawojnie w szpitalu, kiedy byłem po mojej zmianie nocnej w szpitalu z nim ja, czy tam nocno-poranny, bo chyba było tam 16 jakoś, ja nie pamiętam się teraz, wtedy zmienialiśmy konkretnie godzinami, to jak przyjechałem wieczorem na chatę, to do mnie wpadło 3 ziomków i to można uznać za pierwsze pępkowe, bo to było pierwsze, kiedy spożywaliśmy, ale to było tak, że ja też nie byłem w jakimś, wiesz, tam wielce imprezowym nastroju, tylko żeśmy siedli, krótka bajera, jakiś tam, wiadomo, pierwszy alkohol, no i ja nie pamiętam, za 12 godzin z powrotem w szpitalu była moja szychta, więc jakoś tak, więc też tam nie mogłem pobalować, ale nie mam problemu. No ja rozumiem, że chodzi o to, że są goście, którzy wyłażą z porodówy i walą świarę pod sklepem, nie? Tu nie piję do ciebie, tylko tak wiesz, pod szpitalem, bo spotykałem takich po prostu, jak bywałem w różnych szpitalach, ale bo nie wiem, no ja nie muszę okazji potrzebować. Ja uważam, że jestem dorosły, jeśli będę chciał spożywać alkohol, to go się napiję za chwilę nawet, nie? I nie będę ściemniał, że było dziecko, mi się urodziło 6 lat temu i zapomniałem się naplać, nie? No, nie jest tak, nie? Znaczy ja miałam w ogóle z całą tą imprezą, myślę, że jakby stąd też te komentarze, które były pisane no, przez kobiety na forum. No to jakby jest takie poczucie, że dobra, ja tutaj zrobiłam tytaniczną robotę, a teraz książulo sobie pójdzie się napić, bo jakby tak się bardzo... Bo aż tak się umęczył i musi się, prawda, wyluzować po tym strasznym doświadczeniu. Z drugiej strony, potem jak zaczęłam o tym myśleć, to wydaje mi się, że jednak jest to swoisty taki rytuał, a rytuały porządkują, oswajają, ugruntowują taką zmianę, jakoś zakotwiczają nas w określonej sferze, grupie. Jest taka szansa, żeby się, bo my kobiety mamy sporo różnych takich okazji, są te baby shower, wspólne jakieś tam kupowanie wyprawek, przygotowujemy się do tego. Przerywam, zobacz, chłopcy są ze Śląska i widzisz jakie miny robią, widzisz jak Mikołaj pierwszy słyszy to określenie. Baby shower, nie no słyszałem to coś tam. Dziecko prysznic. Dziecko prysznic. To nie oznacza, że tam się dzieci myje. Tak, no właśnie też. Jakby my się do tego przygotowujemy i żegnamy tą swoją bezdzietną lambadziarę przez... Przy 5. dziecku, przepraszam, też robicie baby shower i żegnacie bezdzietną lambadziarę, czy jak to wygląda? Nie no, przy każdym dziecku robi się baby shower, wiadomo. Przy każdym dziecku? Oczywiście. Żegnacie bezdzietną lambadziarę. No, może już nie bezdzietną, ale na przykład 4-dzietną, nie? No bo to zawsze jednak jest taki duży szok. Anyway, w każdym razie rytuały pozwalają nam ogarnąć chaos, a myślę sobie, że w społeczeństwie, w którym żyjemy, przez te wszystkie zinternalizowane stereotypy, które także dotyczą mężczyzn, sprawiają, że poza pępkowym tak naprawdę nie ma dla mężczyzn i ojców takiej przestrzeni, gdzie mogliby się podzielić tymi emocjami, nawet jeżeli to jest wyrażone tylko w tym, że to za zdrowie dziecka. A przepraszam, teraz, internet? Wszyscy się dzielą emocjami w internecie, ale jestem zdenerwowany, bo coś tam, nie? W autobusie. W autobusie na przykład. I patrzyłam sobie na, szukałam też jakichś takich, nie wiem, może zwyczajów związanych ze staniem się ojcem. Jakby naprawdę tego jest bardzo, bardzo mało. Sporadycznie gdzieś tam można przeczytać o czymś takim, co się nazywa krąg mężczyzn. Jakieś grupy wsparcia, ale to już w ośrodkach takich terapeutycznych. I jakby mam takie poczucie, że nie ma gdzie mówić o tych emocjach, nie ma też komu. Co jak jest o tym? to powinno być właśnie jakiś, wiesz,
kącik spotkań dla nowo upieczonych ojców. Cześć, na bank nazywam się Mikołaj, drugi raz urodził No ale mi się widzisz, to jest syn. już jakaś grupa konkretnie osób, które są, nie wiem, z jakąś potrzebą w kryzysie, ale nie ma czegoś takiego, że, przynajmniej tak mi się wydaje, może jest coś, o czym nie wiem. Nie możemy ci powiedzieć, bo męska Musielibyśmy cię zabić, nie gdybyśmy ci powiedzieli. Jest to zasada. Jak, Ale możesz powiedzieć, jakbyś mi pytanie w skrócie, bo... no, czy uważasz, że, dobra, bo ja mam taką refleksję i chciałam po prostu, żebyście ją skomentowali, bo czytałam też takie badania, że jakby u ojców także występuje depresja poporodowa, ale zanim do niej dojdzie, czy już będzie taki faktycznie moment kryzysu zdrowia psychicznego, to młodzi On się nie ojcowie... wyleczył do tej pory. Młodzi ojcowie często przechodzą przez takie właśnie mniejsze kryzysy po narodzinach i jak przeczytałam w różnych mądrych publikacjach, pojawia się on z różnych powodów, przez poczucie zepchnięcia na dalszy plan, przytłaczają ich oczekiwania, nowa rola społeczna, niepewność jutra, ale przede wszystkim pojawia się to poczucie osamotnienia wobec tych wszystkich wątpliwości, bo przecież się żaden facet nie przyzna, że się boi, że się czuje chujowo, że nie wie co ma zrobić, przed partnerką przecież nie, bo on ją musi wspierać. I bo to jej jest trudno, przed resztą świata też nie, bo jakby wezmą go za słabego, to byłoby niemęskie. No a poczucie osamotnienia wzmacnia taki lęk. No i jakby jak wygląda taki klasyczny scenariusz poradzenia sobie z tymi lękami, które narastają? Otóż taki Jan Kowalski wypiera fakt, że dziecko się pojawia na świecie. Wchodzi alkohol, imprezy, praca, no bo chociaż pieniądze do domu przyniesie i pojawia się coraz większy dystans. No a jakby jak waszym zdaniem wyglądałby scenariusz numer 2? Jaki jest scenariusz numer 2 w sumie? Nie, że jest numer 1, bo ty konsultowałeś mężczyznę, nie, bo to jest jakiś forum kobiecego wymyślone, bo to jakieś rojenia za przeproszeniem. Nie, no ja nie miałem czasu stary, ale na takie rzeczy. Ale jakby nie odpowiemy ci chyba na te pytanie, bo nas to chyba nie spotkało. Nie wiem jak... No ale właśnie ja mam to samo, ja nie miałem czasu jakby mówisz trochę science fiction z naszej perspektywy, nie? Więc ciężko się do tego odnieść, nie? Ja wiem, że są takie przypadki i wiem, że są, ale no... No tak, ale to są przypadki, które właśnie wybija się w mediach, bo ojejku, napiszmy jaki facet jest nie? No. Pokażmy jacy oni są i sobie nie radzą. Ja przez te 3 miesiące nie miałem czasu na to, żeby się nad takimi bzdurami zastanawiać. Cieszyłem się z tego, że mam dziecka, które walczyło o każdy dzień życia. Przy mnie umierały dzieci na sali. Ja miałem się zastanawiać, nad czym to się miałem zastanawiać, czy jestem zepchnięty na dalszy plan, kiedy de facto jestem na pierwszym planie, bo wspieram moją partnerkę i walczę o moje dziecko, to gdzie ja jestem na dalszym planie? Jestem tutaj na pierwszym planie. Nie rozumiem tego pytania. To jest tak internetowe, nie obraź się, bo to nie do ciebie jest, uwaga, ale to jest coś, co jak czytam w internecie jest ojejku, bo on to na pewno się czuje odepchnięty, teraz nie widzi. No jak to ma właśnie nową rolę w życiu, może się w niej sprawdzić i nawet ma trudną rolę, bo to jest rola, kiedy ty wspierasz kobietę, która faktycznie przeżyła niejednokrotnie potężną traumę fizyczną, wspierasz swojego bajtla, który tam tak jak akurat mój walczy o to swoje życie, nie? Ja się będę zastanawiał, czy ja się czuję osamotniony, czy coś. No mogę sobie pogadać z kumplami, tylko akurat nie miałem nawet na to czasu wtedy. No i widzisz, że masz zupełnie inną perspektywę wobec tego, co... Ale akurat mnie pytali, że jestem zupełnie, właśnie dlatego, że ja mam odmienną sytuację, wszyscy wiedzą, że z moim pszczelarzem było inaczej i tak, zapytali mnie moi koledzy, ale to też wynika właśnie z tego, że ta sytuacja była wyjątkowa. Że pierwszy mój ziomal, jak dostał SMS-a, to była jedyna osoba, która jak właśnie wszystkie kobiety odpisywała mi gratulacje, to on odpisał to, ale wiesz, że to nie jest sytuacja dobra, zdrowa i że generalnie tyle dziecko nie powinno ważyć. Więc tak, miałem ludzi, którzy po prostu patrzą na to tak jak ja trzeźwo, nie potrzebowałem wsparcia, wiesz, w stylu przytulić cię, bo może ktoś tego by potrzebował, ale tu chodziło o racjonalną, chłodną ocenę sytuacji, tak jak ja miałem. I nie czułem się z tym jakoś tak, żebym naprawdę był w którymkolwiek momencie zepchnięty na dalszy plan. Czułem się z tym dobrze, miałem nowy cel i było działanie. I naprawdę, nie wiem, jeśli ktoś się czuje wtedy odepchnięty, bo nie jest, nie wiem, przytulany cały czas przez żonę, nie wiem, czy nie ma 2-4 na dobę seksu w tym momencie, dobra, to jest jego problem, nie? No to niech się ogarnie, nie? Ja się domyślam, z czego się taki, może, nie wiem, czy to stereotyp, czy taki wzór tutaj, jaki był podany przez ciebie, bierze, nie? Bo wiesz, często jest tak, że w parach rzadko się zdarza inaczej, że w jednym momencie
oboje w parze stwierdzają, chcemy mieć dziecko, nie? No to jest powiedzmy jakieś tam, nie wiem, 35 nawet powiedzmy procent, a często jest tak, że jedna strona musi do tego dojrzeć. Jeżeli kobieta do tego nie dojrzewa, facet chce dziecko, no to tego dziecka nie będzie raczej, nie? Bądźmy sprawiedliwi, no bo to kobieta musi ostatecznie klepnąć temat, a czasami jest sytuacja odwrotna, że kobieta chce mieć dziecko, facet jeszcze niekoniecznie, ale ulegając kobiecie wchodzi w ten cały proces, kobieta osiąga spełnienie rodząc dziecko, a facet w tym momencie faktycznie może się czuć zepchnięty, może się czuć, że ma mniej uwagi od partnerki, może się czuć, że utracił jakąś swobodę i tak dalej, i tak dalej. Ale tutaj ten element związkowy to jest jedno, ale myślę sobie, że po prostu to, znaczy tak samo jak kobiety mierzą się z różnymi wątpliwościami, to tak samo facetowi jest trudno, nie wiem, no myślę, że to jest taka przytłaczająca teraz wizja, że no nie wiem, właśnie rosnących jakichś oczekiwań, czy sobie poradzi z byciem ojcem, jakby jak sobie poradzić z tym, no kwestie finansowe i tak dalej. Ale to się dzieje, nic złego mieć takie... To się dzieje przed narodzinami dziecka, potem w trakcie, jak już dziecko to jest, te wątpliwości zawsze są. Natomiast no... nie wiem, no wiemy jak u niego było, tak? No u mnie było tak, że po prostu no, jak się pojawiła Zuza, no to nie było zastanowienia, czy ja będę odepchnięty, czy nie odepchnięty, czy będę się czuł w tym samotnym, bo tam nie mogło być samotności. Była nas dwójka, teraz jest nas trójka plus 3 koty, no to trzeba ten pierdolnik ogarniać na co dzień i nie zastanawiać się na tym, co będzie, bo ja przynajmniej wiedziałem i miałem tego świadomość, że no pierwszy rok, 2, tam 3 to nie jest rajska wyspa, na której wszyscy sobie pijemy drinki z kokosów, leżymy sobie na plaży, nic nie robimy, chillujemy i świetnie się bawimy. Po prostu no jednak w jakimś sensie praca, no a jak wykonujesz pracę, no to nie będziesz się zastanawiać nad tym, czy potrzebujesz więcej przytulania, czy nie, no bo to jakby schodzi na drugi plan, nie? Jest dziecko i to przede wszystkim o nie trzeba zadbać i o jego potrzeby. Te nasze myśli możemy odłożyć przecież na później, no bo mamy na to czas, tak? No, a dziecko no, będzie się uczyć, rozwijać, może się przypadkiem gdzieś zabić, a my musimy uniemożliwić, żeby się nie zabiło czasem, nie? No, są tego typu rzeczy, nie? A czy wy, nie wiem, czy wśród waszych znajomych widzieliście, czy mieliście takich kolegów, którzy właśnie doświadczyli podobnego kryzysu, albo nie wiem, mieli jakąś taką, byliście świadkami takiej tam wewnętrznej walki, czy nie wiem, czy faceci, nie wiem, proszą siebie o wsparcie w takiej chwili? No, ja byłem świadkiem i jeden z moich najbliższych przyjaciół miał taką sytuację, że jego partnerka twierdziła, że nie może być w ciąży z tytułu po prostu no, pewnych problemów zdrowotnych, że ona nie może zajść w ciążę. Natomiast nieoczekiwanie zaszła w ciążę, co się okazało, że w gruncie rzeczy to, że ona nie może zajść w ciążę, było przez nią teorią troszkę naciąganą, tak? I bardziej to było na zasadzie, żeby utrzymać ten związek jeszcze, który już tam gdzieś powoli dogorewał. No i wtedy ten mój znajomy, pamiętam, że jak z nim rozmawiałem, to on powiedział, że się po prostu czuje oszukany, nie? Że się poczuł taki w takich sidłach, nie? I mówi, że facet ogólnie ogarnięty, dojrzały i porządny, więc on powiedział, że on się nie wycofa z tego i teraz nie wiem, nie pójdzie po chleb i zniknie na 20 lat, nie? Tylko podjął się tej roli, która jakby na niego spadła, aczkolwiek no nie był z tego powodu szczęśliwy i wiele miesięcy przed narodzinami dziecka, nie mówię po, ale przed narodzinami dziecka, no to po prostu był bardzo wycofany, nie? W stosunku do swojej partnerki przynajmniej. Nie wiem jak z innymi rozmawiał, no ze mną rozmawiał szczerze i właśnie mówił o tym, że no dla niego to jest jakby nieszczęście. Nie? Bo ja się tak zastanawiałam i przygotowując się tutaj do tej rozmowy, to wyłonił mi się taki obraz, że o ile jak, nie wiem, faceci często przebywają w jakichś grupach, nie wiem, gdzieś na meczu, w pubie, na siłowni i tak dalej, to to, że jednak ci ojcowie tak, nie wiem, przynajmniej taki obraz mi się wyłonił, że są, kurde, gdzieś tam samotni w tym i jakby nie spotkałam się
Patrząc też nawet już tak analizując sytuację przez pryzmat, nie wiem, nawet rynku mediowego, skoro tutaj wszyscy się tym zajmujemy, no jakby portali dla facetów, dla ojców, no jest jak na lekarstwo, jakby czy faceci nie potrzebują o tym mówić, czy po prostu społeczeństwo każe im takować te emocje? To jest cały czas istniejący, żyjący stereotyp mężczyzny, który ze wszystkim sobie świetnie sam poradzi i nie potrzebuje do tego nikogo, nie musi z nikim o tym rozmawiać, bo jak zacznie o tym z kimś rozmawiać, to znaczy, że jest słaby, że nie jest prawdziwym mężczyzną i że jest do dupy i tak dalej, i tak dalej. Nie? To tylko wynika z tego, nie? Wydaje mi się natomiast, że jest coraz więcej właśnie facetów, którzy są bardziej otwarci i chcą bardziej rozmawiać i chcą się też rozwijać. Nie? To już nie jest stereotyp robola, który chodzi do roboty zarobić, przynieść pieniądze do domu, wykarmić rodzinę i tak dalej, nie? Tylko gościa, który chce coś osiągnąć w życiu i chce się stale rozwijać. Nie? Czy to w rodzinie, czy nie w rodzinie. Oczywiście to dalej jest mniej tych osób takich, ale to się zmienia gdzieś tam powoli. Nie? Bo też to jest fajne, co powiedziałeś, bo pamiętam, że jak przed którąś z audycji, którą mieliście razem, zły ojciec poprosił mnie o to, żebym zerknęła na twojego bloga, Nawiedzony tatę. I ja miałam taką refleksję i jakby to jest taka refleksja ogólnie o takich fanpage'ach czy socjalach właśnie ojców, że bardzo rzadko w porównaniu z takimi, które są prowadzone przez kobiety, przez matki, no właśnie pojawia się taka kwestia, kurde, no nie dam sobie rady. Dzisiaj był taki dzień, że po prostu ledwo żyję, jakby po co mi to było i no jestem przetłoczona, rozbita i tak dalej. I zastanawiam się, czy to jest taka rzecz, którą powinno się zmieniać, żeby dawać facetom taką przestrzeń i zachęcać do mówienia też o tym, że po prostu kurde, no czasami ale nie zachęcacie. Jezus, wyjdę na mizantropa. Nie zachęcacie. 10 lat temu, kiedy się urodził, przepraszam, 13, czyli to było 12 lat temu. 12 lat temu zaproszono mnie do współpracy z jednym z portali parentingowych. Był prowadzony przez kobiety. Chciały zdanie ojca, dogadaliśmy się, okej. I pamiętam pierwszy tekst i był wycięty. Mój ostatni fragment, całe podsumowanie. Ponieważ one nie chciały zdania mężczyzny, tylko to, co ja widzę, ale bez mojego komentarza. Bez tego, że to wywołuje złość u mężczyzny. Bez tego, że to jest właśnie jakikolwiek kryzys, skonfundowanie. Nie, właśnie żeńskie portale parentingowe przez lata chciały tylko, że facet widzi, nie komentuje, ma zamknąć mordę. I tak to wyglądało. I tak się skończyła moja przygoda z nimi, że no nie możemy pisać tak ostro, przecież to niemożliwe, że się ludzie denerwują, że coś. No właśnie, no to pod jakiego czorta pytacie? Teraz się przypomina o emocjach, o uczuciach, bo już był milion komentarzy, że oj, faceci sobie nie radzą i są te rozmowy przy kawce, tak jak mi się kojarzy, był taki kiedyś film obrazujący, nie wiem czy pamiętacie, Parental Advisory Explicit Lyrics, jak się pojawiły te naklejki. Żona Alagora, i stąd okładka defu, Scream Bloody Gore, jak właśnie spotkały się żony senatorów, się nudziły i rozmawiały, bo to będziemy tu poprawiały świat. No i właśnie tak samo mam czasami wrażenie, może się ktoś na mnie obrazić, tutaj sobie odklikać, że właśnie tak jest, że później ojejku, bo ci mężczyźni to nie mają uczuć. No tak, tylko że jak pytacie o te uczucia, to was nie interesowały te uczucia w mediach kompletnie, tylko w mediach miało być pokazane, że ten facet jest, żyje i właśnie chciałybyśmy sobie pokazać, że on nie ma konkluzji, że on sobie z tym nie radzi, że zostawiamy to, że ojej, widzi to dziecko i koniec. I on sobie na pewno z tym nie poradził, nie? I nie ma, że masz ujście złości. To o tych kolegach to jest zupełnie inny wątek. To, że ktoś ma kolegów, ktoś nie ma, to jest twoja wartość relacji. Jeśli masz tylko kupli w robocie i wasze relacje, to idziemy uwalić ryja i tyle, a my za nastolatków mieliśmy troszkę inne relacje, troszkę było trzeba, że tak się wyraźnie nastawić ryja za kolegę czasami, to też później temu koledze było łatwiej powiedzieć, a stary, no akurat tu jest lipa i tyle, nie? Ale wiesz, pomiędzy tym, jakie są moje relacje z moimi kumplami, a pomiędzy tym, jak media chcą przedstawiać sobie faceta, no to dla mnie to nie chcecie, no i proszę bardzo, no to powstają takie blogi parentingowe jak nasze, jak to nazwijmy, choć akurat mój wynika z tego, że mam słabą pamięć i w końcu bym zapomniał o przygodach dzieciaków, ale to jest to, większość kobiet nie chce tego słyszeć, bo właśnie chcą mieć później te ploteczki. I tak ja tu generalizuję dokładnie tak jak te portale parentingowe kobiece i mają prawo mnie teraz zaatakować całkowicie, bo ojejku, oni to nie mają uczuć, oni sobie nie radzą, oni coś tam. A ja pamiętam jak musiałem, bo oczywiście tym osobą zmotoryzowaną zapierdalać, wiesz, autobusami, dograć sobie co do sekundy autobusy, żeby zawieźć mleko do zamrożenia, wiesz, coś tam i oni pewnie też nie mają czasu na ogarnięcie tego wszystkiego. No tak, no to żyjcie sobie w tym,
bańkowym świecie, będę musiał przeatlepikować i sobie wyobrażajcie, że nie, że faktycznie oni nie mieli przemyśleń, a jak mieli przemyślenia, no to były na tyle głupie, że nie chciałyśmy ich słuchać, więc jak nie chcecie ich słuchać, to na jakiego teraz pytacie. I jeszcze jest jeden do tego motyw, że na przykład zwróćcie uwagę na to, jak seriale takie opery mydlane, tak zwane rodzinne, gdzie masz trójka dzieciaków, czyli nastoletnia córka zbuntowana, średni chłopiec, który jest zafascynowany pierwszymi dziewczynami i mała córeczka tatusia, do tego mamy matkę i ojca. To matka jest królową, matka wszystko ogarnia, matka jest ta twarda, to jest najmniej zabawna, wesoła postać, której nie oczekuję, że się pojawi na ekranie. Wszyscy oczekują, aż pojawi się ten pierdołowaty ojciec, który tylko haruje, zasuwa, wraca, dzieci robią go w balona, on jest wiecznie wyniszczony, wymęczony i po prostu gra jak mu stara zaklaszcze, nie? No i super, nie? To już no, ale tak to często wygląda. Często, ja nie mówię, że zawsze, ale zazwyczaj, nie? To była też kwestia, którą też to pytanie, które chciałam wam w sumie zadać. Czy nie wkurzają was te wszystkie żarty, że po prostu ojcowie są debilami? No bo jakby inaczej... no bo faktycznie jakby tutaj... w rozmowie. Seriale serialami, no ale też ile jest tych takich żartów pod tytułem, że tata pojechał odebrać dziecko ze szkoły, a okazuje się, że to jest w przedszkolu, czy nie. Tam takim rzuciłem ostatnio. No, więc może powinniśmy głośno wyrazić, jak to mówi prezes Kaczyński, twarde nie dla takich dowcipów. Ale żartujcie sobie, kto komu broni żartować. Jeśli to będzie rozwijające, spoko. Jeśli to będzie zabawne, spoko. Smolę to, tylko nie lubię tego generalizowania właśnie jak to, że czemu w mediach nie ma głosu. No bo media go nie chciały, koniec. To jest krótki kaszel, to jest jedno zdanie. Media nie chciały tego głosu, bo to się nie sprzeda. Kogo to interesuje? Za przeproszeniem, ja mam jakby Mikołaj napisał w jakichś mediach, nie? Co go tam, ojejku, bo nie interesuje mnie twoje przeżycia. Jak ty mi je powiesz, jako Mikołaj, którego znam przy spotkaniu towarzyskim, to nie wysłucham, ale jak miałbym czytać w mediach, to mnie to nie interesuje, więc będzie niski przeklik. Kobiety z kolei chętnie posłuchają, jak jedna z drugą dziubdzią poopowiadały sobie, że chips jej odpadł. No ja dzisiaj jechałem w ogóle, patrząc, pani ma w komórce, więc dlatego powiedziałem o tych tipsach. Ale nie mówimy o tipsach, tylko po prostu o... Ale o wszystkim chcesz przeczytać. Jako kobieta chcesz przeczytać zdanie innej kobiety. Ja jako mężczyzna średnio jestem zainteresowany zdaniem Mikołaja, którego nie znam. Koniec. Jeśli Mikołaja znam, chętnie przyjmę jego ból, jego cierpienie, jego problemy na siebie. Ale jeśli to jest Mikołaj, którego nie znam, no to wyjdźmy z tej bańki w takim razie mediowej. Jak my prywatnie, jako kobiety, możemy wspierać ojców? Ja jako kobieta. Nie, jakiego wsparcia byście oczekiwali? Co by wam jakby, bo rozumiem, że... No już ci tłumaczę. Przede wszystkim nie pomagam przy dziecku. Druga sprawa, nie pracuję, nie muszę chodzić do pracy. Kobieta zarabia, nie wiem, no ogarnij te pieniądze. Trzecia sprawa. Nie chciej remontów. Nie? No i widzisz, no i mamy wyjaśnioną. A jeszcze jak mogę to podpunkt B, C, nie ja wychodzę z psami, nie ja chodzę na zakupy. Generalnie facet chce mieć święty spokój. No. Ja chcę być taki jak był ten Jabba w Gwiezdnych Wojnach, po prostu grubą larwą, która zalega na tapczanie i róbcie dookoła mojej dupy. Nie? Traktujcie mnie jak to niemowlę po prostu. Nie, to sobie oczywiście żartowałem. I wracamy nie? do tego zepchnięcia na dalszy plan. Tak, do zepchnięcia na dalszy plan. Sam się spychasz, nie? Dokładnie, sam się zepchnąłem po prostu, bo już kobiety mnie tak zepchnęły. Już po prostu od narodzenia byłem na to skazany, na ten dalszy plan. Będziesz wyglądał jak Jabba, to cię Greenpeace do morza zepchnie i ci się skończy rumowo. Jeszcze się ty masz bliżej, nie? Do morza czy do Greenpeace'a? Dopiero To mapę sobie ogarnij, bo ty masz bliżej. Dobra, to zmieńmy teraz trochę klimat, ponieważ tutaj jak trójca, to będzie przypowieść, żeby zostać w tym biblijnym klimacie. Niedawno moja córka ma od przedszkola takiego swojego ziomeczka, z którym bardzo fajny chłopczyk, nazwijmy go Piotruś. No i moja córka wraca i z takim nieukrywanym zachwytem w oczach mówi: mama, a ty wiesz, że Piotruś umie biegać na zawołanie? Ja mówię: wow, Mikołaj, ja mówię od razu. Jacie, ale super, nie? I potem przez to, że też znamy się z rodzicami Piotrusia, właśnie rozmawiam z jego tatą i mówię: słuchaj, jakby Krzysiek, słyszałam, że Piotruś to umie biegać na zawołanie, nie? I on zrobił takiego facepalma i powiedział: no tak, już nic więcej jako ojciec po prostu nie osiągnę. Mission accomplished. Więc czy wy macie też coś takiego, co chcielibyście przekazać swoim dzieciom? Ja mam umiejętność
jakieś przemyślenia, coś, co chcielibyście, żeby z nimi zostało? No wszystko. To znaczy wszystko, nie? No ale to wiesz, to jest pytanie, no wiadomo, że moją córkę uczyłem, że tak powiedzmy, podstawowych czynności jak jedzenie łyżką, nie? Której też jej przekazałem i też opanowałem względnie dobrze. Zostało to z nią, Zostało właśnie. Zostało to z nią, bo Udało. potrafi jeść łyżką Siadło, i celuje dobra. dalej normalnie. Natomiast, no nie wiem, no wiadomo, no, próbujesz swojemu dziecku chyba wszystko przekazać, nie? W jakiejś formie. Tak, a co no. dla ciebie jest ważne? Jako, że uważam, że jestem super ekstra, podjadałem wszystkie rozumy, jestem najmądrzejszy, tak jak każdy Polak uważa, no to próbuję swojemu dziecku wszystkie jakieś swoje, które uważam za dobre cechy przekazać, nie? To chyba jak każdy z nas, nie? Ja do tego, wiesz, staram się w niej zaszczepiać jakieś tam moje mikropasje, żeby ona nimi też trochę żyła, ale ze świadomością i z uświadamianiem jej, że ona i tak będzie szła własną drogą i co jej się będzie podobać, co będzie lubić robić, no to niech w to idzie. No chyba, że wiesz, to jest znęcanie się nad ludźmi albo zwierzętami, no to wtedy umówmy się, no nie bardzo, nie? Ja wiem, że ty swoim dzieciakom to przekazałeś, nie? Patrzę na ciebie, to cię muszą nieźle torturować. No ale generalnie w tą stronę, nie? Pójść. Okej, znaczy myślałam, że będzie coś w stylu, że chciałbym, żeby był dobrym człowiekiem, czy coś takiego, albo nie wiem, żeby uwielbiał. Ale to jest pytanie. Synu, bądź dobrym człowiekiem. Dziękuję, wychodzę i idę po te szlugi na 20 lat. No to nie tak wygląda. No, czy to No ale masz to ja nie cały mówię, że to zestaw tak umiejętności, wygląda, ale no. właśnie masz cały zestaw umiejętności, które musisz temu bajtlowi przekazać i to nie jest tak, że ja mu coś powiem i on będzie od razu to chwytał i posłuchał, bo jesteś jego stary. No, wszyscy wiemy, jak ze starymi bywa, może akurat to przypadła story, ale generalnie no tak jest, że masz konflikt zazwyczaj, nie? No więc w pewnym momencie. To chyba u ciebie w domu. Inaczej jest Nie, z no jest córkami, konflikt stary. w pewnym momencie, wiesz o co mi chodzi, No. że w pewnym momencie masz konflikt z ojcem, w okresie dojrzewania, jest to naturalne. No nie dobra, będziesz to jest przyjmował każdego jego... okres buntu, Nawet tak? ty nie będziesz No, przyjmował wie- każdego jego słowa, a wcześniej mu wpajasz jakieś tam zasady, ale tak naprawdę to nie jest tak, że siedzi na dupie i mu nawijasz, tylko on widzi, co ty robisz, no i to jest krótki kaszel, jak ja kupujesz jak lamus, no to będziesz miał sobie na lamusa, no nie? Ja przypuszczam, że też ty teraz bardziej mówisz ze swojej perspektywy i przypuszczam, że i ja i nawiedzony moglibyśmy tutaj bardziej się z innej strony wypowiedzieć, bo inaczej jest z córkami. Córki Tak, to buntują się pytanie było o przeciwko synów, matkom. Tak, pytanie było o synów. No, ja pytałem o synów, nie? Dlatego to No to Nie, no, ja to bo dopiero dzieci- zobaczę za ileś tam lat, nie? Ale jeżeli chodzi o córkę, to moja córka po prostu całkowicie w żaden sposób w ogóle ona nie neguje niczego, co ja robię. Ja jestem po prostu jakby takim ideałem, co wręcz często No bo nie jesteś. jest dobre, tak? Bo ona nawet potrafi powiedzieć, że coś tam, nie wiem, mamy zjeść i ona się pyta, a czy ja to lubię? Ja mówię, no ja to lubię, ona to ja też. Ja mówię, no ale to nie jest tak, że ty musisz lubić. Na przykład tylko ja to mogę jest lubić. bardziej kopiowanie już zachowanie. kopiowanie, tak, ale ona jest po prostu tak za mną, nie, że coś, co ja powiem, że tak jest, to ona to przyjmie, dlatego ja też muszę bardzo zważać, żeby no niektórych rzeczy za bardzo nie Czyli jak widzisz, że przekazywać, pijesz nie? piwo, to też zaczyna pić piwo? No akurat z tego nie robię, bo piję zerówy, nie, ale wiesz o co chodzi, nie, jakbym palił na przykład, no to wiem, że jak ja bym palił i byłbym palaczem i paliłbym przy niej, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ona by chciała to No tak, ale skopiować, to nie? mówimy o zachowaniach, które dziecko widzi i potem kopiuje na siebie, nie? No a jakby w trakcie wychowywania, no to u nas jest tak, że Zuza ma jakby pełną dowolność wyboru tego, co chce robić, co chce jeść i tak dalej. My gdzieś tam jej delikatnie sugerujemy tylko, co ona może zrobić, co może, nie wiem, wziąć sobie na talerz, albo w co się może bawić, natomiast jakby ona ma tą wolność wyboru i decydowania i wybierania tego, co jej się podoba, nie? Też oczywiście możemy jej pokazać, że nie wiem, to na przykład, co robimy jest bardzo fajne, możesz też spróbować, nie? W przypadku sprzątania to w ogóle nie działa, na przykład, nie? Ale na przykład jak widzi, że coś gotujemy, to czasami próbuje się do tego włączyć i też to robić, bo wie, że przy tym może być trochę fajnej też zabawy. W każdym razie, no... Zuza też ma okresy buntu i to bardzo częste i bardzo często neguje nasze zdanie, ale pozwalamy jej na to, bo kurczę, nam bardzo zależy właśnie na tej jednej rzeczy, żeby ona była w pełni świadomą siebie osobą, która wie, czego chce i nie musi zawsze wykonywać tego, co inni jej każą. Co oczywiście potem poszło w stronę tego, że w przedszkolu zaczęły być problemy, bo miała przedszkolanki, tylko wolała robić to, co ona chce, nie? Więc znowu musieliśmy to troszkę odkręcać, jakby jej tłumaczyć, no ale jakby no, taki model przyjęliśmy, nie? Znaczy powiem Ci, że nie wiem, czy to może też przez to, że też jestem mamą córki, ale dla mnie to też jest jedna z rzeczy, która jest dla mnie bardzo ważna,
żeby właśnie moja córka była asertywna, żeby umiała się sprzeciwić w różnych sytuacjach i właśnie była wierna temu, na co ona ma ochotę i tym swoim potrzebom, więc jakby tutaj bardzo sympatyzuję z tym. Cały czerwony już na twarzy. To jest ostatnia audycja, do której zapraszam Zuzia, albo w ogóle ostatnia z wami, bo mnie drażnicie wszyscy, nie? Bo albo jak zrozumiałem pytacie, co mamy przekazać dzieciom, no to nie chodzi o to, chciałbyś że... przekazać im, No ale to to jest ważne, wtedy żeby... przekazuję właśnie, że jeśli chodzi mi o... Dlatego powiedziałem o tym, że widzą, nie chodzi mi o gotowanie, o zachowanie, tylko chodzi mi o to, że jak ja idę, na przykład, bo teraz znowu będę musiał przykład życia dać, idę z pszczelarzem i zawsze mówię mu, że ma coś robić sam, że ma tym ludziom pomagać, ma zwracać na nich uwagę, więc nie wiem, jak będziesz szedł z nim ulicą i kopniesz później bezdomnego, to raczej ci nie uwierzy, wiesz o co chodzi, nie podasz ręki człowiekowi, który jest na ulicy, albo nawet tak prosty przypadek, że idziemy i mamy drzewo na ulicy i nikt oczywiście się nie zatrzyma i go nie ściągnie, te auta muszą mijać, wiesz, jest problem później, bo też piesi mają problem, więc wchodzę na to, nie ściągam i mówię mu, że nikt tego za ciebie nie zrobi. Myślę o takich rzeczach, ale nie będę mu siedział w domu i biorę cię na fotel i słuchaj, masz pomagać ludziom robić to, tamto, a teraz jedź mi po browara, nie? Ja mam ale my też o tym cały czas mówimy, nie? Ale ja nie wiem, czemu podchodzisz do tego, że my po prostu, wiesz, odwalamy formułkę i nasza rola No w tym wiadomo, kończy, że modelowanie jest najskuteczniejszą metodą nauki. Tu się to jest najbardziej leniwa metoda, tak? Bo powiesz i pójdziesz, nie? Natomiast no wiadomo, że wszyscy robimy to, pokazujemy na przykładach i tak to ma Mikołaj Drgana dzieciom opowiada, prawda? Myśmy, tak też, ale myśmy często też byli inaczej wychowywani, bo powiedzmy w latach 90. Inny był model wychowania i model wychowania był na przysłowia, czyli ucz, bo nauka to coś tam klucz, nie? I super, i wiesz, nawet tego nie zapamiętałem. No właśnie, bo jedno głupie przysłowie... 80 lata pamiętam. Tak, no i super, fantastycznie. No. Tam nie było nawet przysłów. Tam w ogóle, wy to wymyśliliście. Tam nie było przysłów, ale były środki przemocy, o których... Pisałem niedawno, no. Natomiast, no kiedyś to bardziej było na zasadzie, masz zrobić to i dostawałeś po prostu zestaw przykazań, czyli masz się uczyć, masz się nie pluć, nie przeklinać, nie pić, nie palić, do widzenia, koniec. No, nie nauczysz się, dostaniesz po dupie, nie? Działa? No nie działa, no nie wiem, ja piłem, paliłem, plułem, przeklinałem, no i... Mając 5, to ja już pracowałem na kopalni. Dokładnie, ten drobny węgiel wybierałeś, nie? Ja, wiesz, urodziłem się w chacie w górach, którą sam wybudowałem w ogóle. No, na dnie jeziora siedziałeś, tak, wiem. Tak. Ojcostwo dziś wygląda inaczej niż generację temu, więc co waszym zdaniem jest największą zdobyczą tego współczesnego ojcostwa? A co jeszcze potrzebowalibyście wywalczyć? Tego, że mogę oglądać film, karmiąc dziecko jednocześnie butlą, bo mam telefon, smartfona, a 30 lat temu tego nie było, nie? Nie no, nie wiem, no jest lepszy dostęp do informacji, no to przede wszystkim się w ojcowstwie zmieniło, nie? Z wychowywaniem dziecka. No co, dostęp do informacji. Dobra, dawaj Paweł, uratuj to pytanie. Ja szczerze nie wiem, jak mam to uratować. Tak się nie da uratować. Najgorsza audycja ever. Ja myślałam, że dobra, bo ja mam pytania, które oczekiwałam. Co ci się wydawało? No co ci się wydawało? Co kobietom, nie? Co kobietom się wydaje? Nie, wiesz co, jest jedna rzecz, która wydaje mi się jest faktycznie zdobyczą tych czasów. Nie to, że ojciec może być ojcem nie tylko w domu, w sensie w domu jest ojcem, a poza domem pokazuje, że jest zupełnie inną osobą, twardą i tak dalej, nie? Tylko po prostu jest też może być kumplem tego dziecka, może być jego przyjacielem, nie wiem, przewodnikiem i tak dalej. Kiedyś tego nie było. Znaczy generalnie może być po prostu w życiu tego dziecka w innej roli niż dyscyplinator. Ja też patrzę na to trochę z innej perspektywy, bo moje dzieciństwo, moja relacja z ojcem nie istniała tak naprawdę, więc ja nie miałem ojca, który czegoś by mnie tam nauczył, wpoiłby mi jakieś wartości i tak dalej. Wpoił mi bardziej ten wizerunek tego, że alkohol to jest zło, alkoholizm to w ogóle prowadzi do zniszczenia wszystkiego i tak dalej, więc mogę mieć zakrzywione, nie? Ale jakby dzisiaj możesz być otwarcie ojcem i nie musisz się z tym kryć, nie? A kiedyś tak, nie wiem, wydawało mi się, że ci starzy to po prostu zawsze musieli być p***ci i musieli być nami, nie? Jezu, ile ty dziś przeklinasz, synek?
Bo ty mnie już kuźwa Bo się nakręciłeś. uczysz, no właśnie. Wy zaczęliście, on zaczął, ja Jakbyś wyszedł stąd, a nie z siebie, no to nie byłoby przekonania. Ale to jest po prostu podwójne standardy, jak u kobiety właśnie. No, on On zaczął przeklina, przeklinać, no. ja później zacząłem przez niego przeklinać. Dzisiaj ja odsłuchaj z audycji, pierwszy raz odsłuchaj audycji. Ja nigdy nie odsłuchuję tych audycji w Ja ogóle. muszę, jak mi to mózg ryje później. No domyślam się. Tragedia. Widać. Znaczy, Nie uratowałem, wiem, ale... nie, uratowałem, nie, ja jestem usatysfakcjonowana tą odpowiedzią i też mi się wydaje, że z mojej perspektywy to, co też jakby z perspektywy osoby, która no, była wychowana w latach 90. i też inaczej wtedy wyglądało to ojcostwo, to myślę sobie, że najfajniejszą rzeczą w ogóle i tą zdobyczą jest to, że w ogóle ci ojcowie są i że im się pozwala na, albo sobie to wywalczyli, że mają odwagę po prostu być tymi ojcami. A może po uczestniczyć w prostu życiu kobiety dziecka. zrozumiały, że nie muszą być matką i ojcem, nawet mając ojca w domu, nie? Tylko po prostu, że to jest nasze wspólne działanie, wspólne wychowanie i wspólne życie. Znaczy, no na pewno jedno... To bardziej osiągnięcie kobiet, bo dzięki temu kobiety, że wiesz, wywalczyły sobie pewne miejsce na rynku pracy, to musiały też scedować czyś obowiązków. Myślę, że to bardziej tak działało, a nie, że one To musiały też, dojrzeć. to Wiesz, ma też- one to- wywalczyły coś sobie, dzięki czemu mogły nam scedować obowiązki, co wcześniej było uznawane, że i tak nie pracujesz, siedzisz w domu, on przecież przyniesie pieniądze, nie? No wiem, że były takie czasy, że widok ojca z wózkiem w ogóle to była jakaś No bezrobotny, anomalia nie? na ulicy, nie? Albo Albo ukradł, dokładnie, no. nie? Albo chlor. Znaczy, wydaje mi się, że też latami i to, jak wyglądało społeczeństwo, no to jakby też po prostu hamowało coś, co... Bo nie mówi się też o tym, że kiedy pojawia się dziecko, to jakby zmienia się też cała gospodarka hormonalna, także u faceta. Jakby są zmiany w mózgu i jakby biologicznie mężczyzna też się przygotowuje do tego, żeby zostać ojcem, ale przez to, że... Też się ojcostwo przesunęło, jesteś później ojcem, później matką. Wcześniej miałeś bardziej niedojrzałych rodziców. To też jest teraz masz czas na to przygotowanie, bo po prostu częściej wchodzisz po 25-27 roku życia w ojcostwo. Jakby w ogóle dzisiaj podchodzisz zupełnie inaczej do tematu rodzicielstwa. No tak, nie masz Najpierw- tego ciśnienia, że najpierw- 19, 20 jeszcze się nie wyprztykałeś, Bo zaczynasz myśleć o tym, że muszę mieć chociaż trochę mieszkanie, muszę mieć to dziecko wyżywić. Jak już mam pewność, że będę miał, będziemy mieli za to zrobić, no to wtedy możemy robić dziecko, nie? I ty mnie przekonałeś, jestem twój. Dobrze, słuchajcie, mam jeszcze zakończenie obiecana zabawa. Tak, mam dwie książki tutaj, które... Jedno jest Monika. Możecie wybrać, od którą zaczniemy albo którą tylko zrobiliśmy. Paweł niech wybierze dzisiaj, bo mu idzie dzisiaj audycja. To On tak chyba to jest. czytał jak kiedyś jakąś książkę, to... Tak, Tak, Jedną jedna... czytam teraz, wiesz? jak? Księgi krwi Beckera. O, O, mam i to jest też. książka, nie? A nie jakieś tam pitu ojcostwie. Nie? Król Turpiogłowy. Ja to w komiksie czytałem, dobre Film w było, nie? ogóle był świetny. Oczywiście, że To był tak. piękny Ale widzieliście w komiksie, jak to było zrobione? Nie. Bardzo dobrze. No to przepraszam, dobra. No właśnie. Okej. Może wybieracie, każdy wybiera numerek i posłuchacie, jakie są... A ile jest tych numerków? Znaczy, książka jest Tata rządzi, czyli 63 zasady szczęśliwego ojca. Ponieważ dzisiaj było dużo bólu i wkurzenia, to myślę, że to może się przyda. Nie patrz na nas, patrz na niego, nie? Ale w ogóle wkurzenia. wiedzi. Więc może się czegoś dowiesz, będziesz wiedział, jak być szczęśliwym ojcem. Ja jestem... I zmieni się nazwa bloga ze złego ojca na szczęśliwy ojciec. Ale patrz, jaki on jest tak czerwony, że on zaraz wypuchnie, nie? Na dywaniku u szczęśliwego ojca. To już zalatuje jakimś, wiesz, kryminałem. I widzisz, ja mam jakieś problemy mając takich przyjaciół, ja nie mogę się zastanawiać nad swoimi problemami, nie? W końcu każdy niepokorny wyląduje na dywaniku u szczęśliwego ojca. Ty myślałeś, że te kolczyki to ci tam sobie szarpał dzisiaj? Pójdą na pewno w ruch. No czytaj, ten, świetnie przygotowałaś audycję, świetnie, naprawdę. A to wy macie wybrać, nie mam do 63. No to wybierz Paweł pierwszy. Nie, szczęśliwy ojciec, piękny lubię. 63. 63. Czekaj, muszę znaleźć. Chciałem iść na łatwiznę, na samym końcu masz to najnaprawdę najmniej do przewracania. No ale myślę, że A. tak łatwo znaleźć. No ja myślę, że nie.
Może ci to oddam. O! Zasada 63. Nie rób, nic nie rób. Dziękuję. Koniec. Dziękuję. No to Całkowicie spójne ze mną, nie? esencja jego życia Ja nic nie robię, właśnie. po prostu nie denerwuję On się. tak naprawdę czytał wcześniej tą książkę, tylko mu nie poszło, nie przyswoił. Dobra, to nic nie rób. Proszę, kolejny numerek. Nie ma tu spisu treści. To świetna Kurde, książka. nie ma spisu treści, naprawdę. A Myślałam, ile że tych będą... numerków jeszcze raz? To będzie jakiś w środku, Od zobacz. 1 do 62. Zobacz, ile będzie krokowała teraz. Od 1 do 62, czyli 63 już było, tak? Tak. Zajęte. No przed Nie chwilą, mogę nie? jeszcze raz. Nie bo można akurat jeszcze raz. pasowało do siebie. Nie Pasowałoby, rób. nie? No. Co, mam wybrać ten numerek, Tak. tak? Nie, 44, no. Przerosło go, nie? 44. Nie trudno Jest. było. Nie bój się. Wyrób sobie lęk przestrzeni. Nie rozumiem tego. No. To jest książka jakaś dla normalnych ludzi. Dla ojców. Wyrób sobie lęk przestrzeni, Ej, dobra, to ja który biorę- siedzi w domu. Ja biorę Czyli szczęśliwą siedzi w domu. książkę w takim razie. Przepraszam, autorem jest kobieta? Nie. Na pewno. Andrew Clower. On chyba jest bezdzietny. Nie, tu jest nawet zdjęcie Z dzieckiem też miałem zdjęcie z dzieckiem, a nie miałem dziecka. No No właśnie. pójść na plażę. To ja i Kas w Portugalii. No właśnie, nie napisałem Po tym, jak już się rozchmurzyłem. To za takie czy można iść siedzieć. Ja i Kaz w Portugalii. Kaz ma 5 lat, a ty dostaniesz 15 teraz. Paweł wybrał 13. Tak, ja wybrałem Paweł wybrał 13. 13, bo miałeś czas. No dodamo. Nie są wyścigi. Wszystkie tak mówią. Jak przegrają. Zasada numer 13. Idź za tą kobietą. Jeśli trzeba, to nawet do szpitala. Stalker! Stalker, nie? Właśnie, bardzo dziwny ten porad. Tak, ja zawsze tak myślałem, że wyłażę z takimi babami, ale potem sobie Może myślałem, pan że napisał, wybacz, jak będą być policji, dobrym i czy to- szczęśliwym No ojcem właśnie. na podstawie No. swoich doświadczeń. Ale ci nie pożyczę, Czyli bo on muszę chodzi z oddać do obcymi biblioteki w kobietami, tak? Warszawie. Dobra. Nie, no Nie, chodzi o to, nie żeby chcę podążyć tego za tą właściwą... Patrz, mężczyzna ciągnięty do ojcostwa. I jest chłop na smyczy. To naprawdę... I to jest książka... pępowina. wiesz co? Nie, to jest smycz właśnie. Wiesz co? To jest jakaś Pępowiny. książka... Nie, no... Dobra, Martin to mam jeszcze Pizzatto drugą napisał. książkę. Jest napisane Dobra. tutaj, mamy 60 fajnych rzeczy, które tata może robić z dziećmi. I to mi się podoba, O, super. no, Kupę. I kto to od 1 pisał? do 60. Czy to jest w ogóle Ja taka... wezmę Szczęśliwy ojcze dajesz. 9 po prostu, ale Dziewiątka. już wiem, że się na tym wyłożę pewnie. Pojedźcie na kemping, najlepiej na cały weekend. Najlepiej. Nie no, kemping to bardzo fajne. Do tego. Gratuluję. Świetny plan, wchodzę w to. Dziękuję za tę poradę. Super książko, dziękuję ci. Ojcowska miłość. Do ust. Który jest ojcem? Który jest ojcem? On, nie wiem, czy Na on tym nie... zdjęciu. Dawaj Nie, 31. czytaj, dawaj chłopaku. No, no. Ja bardzo przepraszam, ale czytałeś książkę, której cytuję... Ty, bo nie, na te twoje pytania. Ja tu cytat dam. Dobra, skoro tak to przedstawiasz, nie mogę się doczekać pójścia z tobą do łóżka, żeby zobaczyć na własne oczy tę kwaśkę. Książka o ojcostwie, ty ze mnie jaja robisz? Co naprawdę jaja robisz? czytasz? Fragment tej książki, nie? Losową stronę otworzę, to oczywiście nie znajdę, nie? Zaraz, otworzę inną. Nie było żadnej orgii. Ale ty może następny raz weź książkę, którą przeczytasz, nie? Co to jest za książka? To jakiś Rastafarianin pisał? No, a ty jesteś porąbana, nie? A może Proszę bardzo, tutaj macie. Żeby było, jest ten przykład, strona 90. Strona 90. No, co to? Sprzątam cały pokój, usuwam czopki, usuwam chusteczki. Coś śmierdzi jak no co to jest za książka? Ten facet ma jakieś problemy z tobą poważne, nie powinien nikomu doradzać, nie? Dziś opowiada Błękitna krowa. Super, nie? A Jezusa, dziękuję ci, otworzyłaś moje życie, nie? Po prostu... Dobra, No, jak krzeszła i tak graliśmy potem w króliczki i tę grę wygrałem. Super. dobra, 60 fajnych rzeczy, które tata może robić z dziećmi. Poza czytaniem tej książki. No, to- Dobra, kończymy. No już Nie, dawajcie no. po jednym numerku. Paweł i Mikołaj. To ja chcę 4. No 4. Razem dokonajcie podstawowych napraw domowych lub samochodowych. Idealnie dla ciebie. Super, no i to mi się podoba. No bardzo Gniazdka, fajne jak rzeczy. widzisz, żyje. Też Ten palec to uważam, nie że wynik tego. to jest super. 31, Modelowanie 31. 31. Pójdźcie wspólnie kupić sobie ubrania. No jest... Dobra, Ty będziesz jako księżniczka. Panowie, przepraszam, ale Chodzimy szkoda, nawet ja jej wybieram szkoda, ubrania. bo mnie korciło 61 zasada. Ja tę książkę zaraz... Może nie czytaj. Nie uprawiaj seksu z nieznajomymi. To jest zasada dobrego ojcostwa, tak? Szczęśliwego ojca.
To jest w tym szczęśliwego. Dla niego to jest jakby szokująca To jest informacja. książka, nie? Tak można. Pamiętaj o książce o robakach. Nie, no ja naprawdę numery wzięliśmy, nie? Są dużo lepsze, nie? Naprawdę, nie, no Zuziu, dziękuję ci, bo ja się czuję szczęśliwy, tak, że to jest szok, nie? Co naprawdę? Znajdź podręcznik taty, no już znalazłem, bang! Sukces na dziś, dziękuję, nie? No za I tym optymistycznym podsumowaniem myślę, że możemy zakończyć. Nie, fajnie, nie kończymy tego. Czytaj dalej. Może się czegoś w końcu Ale jest nauczysz. nienormalna ta książka, zatrzaśnij drzwi, wyłącz telefon, no i zaczyna się zabawa. Jak to brzmi? Ja od Dobra, razu to widzę ja chłodnie, wybiorę ja od razu numerek. widzę chłodnie, O, no. tak, wybierz. Ja wybiorę numerek. Był 4 czy nie? Nie, na bank to czytałaś. Nie. Bez sensu, nie? Nie spodziewaj się, że ktokolwiek będzie z tobą dzielić twoje szczęście. Ale do ciebie bardziej pasował numer 5. Do niej pasował numer 5. Nie ćpaj codziennie wieczorem. O, szok! To f***a w monarze podręcznik. Jeśli chcecie być dobrym ojcem, nie grzejemy po kablach w tygodniu. A może pewne rzeczy należy po prostu powiedzieć głośno, bo niektórzy nie są ich świadomi. Nie ćpaj codziennie No to wieczorem, nie, ale no, ale Bóg to- nawiasie, zrób to za dnia. Co? To jest za nie. Ale to wiesz, znaczy, to ty takie naprawdę fajne wiedziałaś, zasady. no. Nie zabijaj swojego dziecka, jak chcesz być dobrym ojcem, nie? Stój niespodziankę. Ja myślę, że okładkę tej książki powinieneś wrzucić do siebie, tak żeby każdy mógł Tak, poznać. ja chyba zepsuję ludziom dzień po prostu. No. Nie? Nie, No po to prostu wiesz, nie poprowadzić spodziewaj ich się. nową drogą. W stronę światła. Tylko, że to światło to będzie pociąg towarowy, wiesz? Wyjeżdżający z tunelu. Pozwól dzieciom bawić się na schodach. Dosłownie wczoraj opowiadałem o wypadku, na którym dziecko Boże, zginęło to na jest- schodach w mojej szkole. No. No to Naczelna to- zasada, Co wy tam w Warszawie czytacie w ogóle, nie? Jeszcze mogła Jaspera Jula, wiesz o co chodzi, nie? Mają tyle książek, nie? Ale ja bym Miała- tutaj wbił w czatusia, kim jest ten koleś, co on jeszcze napisał Ej, dobra, jest i jedna takie zasada rzeczy, dla nie? mnie. Ej, jest jedna moja zasada. Spodziewaj się nienawiści. Dzień dobry. Dzień dobry, nie, dobra. Budzisz się i zaczepiasz się z nienawiścią. Zaczął mnie tutaj, nie ufaj instynktowi gniazda. Ja nie szalej z zaopatrzeniem swojej żony. No mnie nawet kepsa nie chciała, to ja już to zrobiłem, proszę bardzo. Opieka nad dzieckiem to partia szachów, graj tak, żeby wygrać każdego dnia. Bardzo ładnie, jeśli chcesz posiadać cenne rzeczy, nie to głupie akurat. Ciesz się, kiedy ci odbija. No, proszę bardzo. Jeszcze raz, jak się nazywa ten autor? Andrew Clover i siedzi na gałęzi i ma psa na gałęzi, co świadczy tylko o jego... Wydawaj mniej pieniędzy albo weź się do roboty, rozpoznaj wroga, tutaj co najmniej 3, unikaj telewizji. A nie możesz teraz kartkować tej, bo już mamy ponad godzinę. No i dobrze, i przepraszam, przepraszamy, że nie wiedziałem, że to pani decyduje o czasie. No, Skoro pani... No Okej. jakby prowadzi dzisiaj, No. nie? Ty tu jesteś tylko gościem. Dobrze, Lubiony, no ale ja gościem w muszę to dalszym słuchać. ciągu. Dobrze, no to proszę pożegnaj, skoro już nie chcesz, chyba że... Chłopcy, możemy chcesz coś powiedzieć? Obecnie pisze książki dla dzieci oraz młodzieży, a także współpracuje ze szkołami przy warsztatach pisana storytellingu, zawodowo aktor, komik, pisarz. Komik, chyba chomik. No. nie, bo to jest książka żartobliwa. Z wykształcenia ukończył Bo napisał studia szczęśliwy literatury angielskiej. Nie jest psychologiem, On dziękuję. science fiction akurat. No, tak więc Jak ten. byłby psychologiem, to tylko gorzej dla niego, nie? No. Książki pokazują jego spojrzenie na ojcostwo humorystycznie, z dystansem i bardzo osobiste. Jest moim wrogiem, bo tam miałem się znaleźć, ja już się znalazłem. Pan Andrew Clover. Styl pisania, ale lekki, pomysł, jakby on humorystyczny. napisał książkę o tym, jak być szczęśliwym ojcem. Jedna strona jakby była... To byłaby po prostu, wiesz, prezerwatywa na 64 stronach, nie? Weź się I tyle, nie? Weź się. Nie, jako to jestem szczęśliwym rodzicem. Jako ojciec jestem bardzo szczęśliwy. Mam bardzo fajnych synów, więc to tutaj panowie nie wiem do czego pijecie, nie? Po prostu nie lubię takich panników, nie? Żenuje mnie to, jak czytam te porady wszystkie, ale żeby nie było, jak jestem intelektualnie całkowicie wykończony, to czasami sobie lubię takie poczytać, bo tam są coraz lepsze rady, nie? Jak już totalnie nawet komiks nie dał rady, wiesz, żeby przytulić, to zabiorę jakieś poradnik. Czyli ty jesteś tym klasycznym przykładem człowieka, który nie słucha czyichś rad, tylko wymyśla własne. Jakie mam słuchać rady? To telewizor przez okno, rób zakupy w Asda, to początek nowej przygody. Najbliższą Asdę mam u brata w Liverpoolu. Dziękuję, Ja zapraszamy bym chciał jutro. zobaczyć twoje spotkanie z jakimś psychologiem, nie? Byłem kiedyś, popłakał się, nie? Czy tak spodziewał, nie? Ja nie wiem po co mam się z nim spotykać, nie? No tu wiesz, teraz to afirmuj dobre ojcostwo. Po prostu nie afirmujemy i tyle. Ty jakaś rada? Mądra taka jak ten tutaj? No, myślę, że on już wyczerpał temat. Ja bardzo dziękuję za to spotkanie, że umożliwiłaś nam takie otwarcie siebie. Z pewnością jeszcze wiele razy tu uczynimy. Po prostu Nie dzwońcie do wyważyłeś mnie. jego mózg, nie? Nie dzwońcie do mnie.
Też wam dziękuję. To była bardzo miła rozmowa i... Nie, znaczy serio myślę sobie, że to, co też mówiliście o tym, że no to powiedz, co kobiety o tym myślą, to jest jakby gdzieś bardzo symptomatyczne, bo niewiele z tego męskiego głosu i może ktoś jakby tutaj jeszcze to usłyszy i zachęci innych facetów, żeby się tym częściej dzielili, bo może się nie klika, ale jest potrzebny. A co z pleśniakiem? Bo nie wiedziałeś, że pleśniaka robisz. Zrobiłam pleśniaka, bo słyszałam, że podobno nie wiedzieliście, co to jest pleśniak. Lepiej żyłoby się, gdy nie wiedziałem. O ty, oddawaj to, co zjadłeś. Teraz odda. Ciasto jest super, jest pyszne i w ogóle ja je bardzo lubię. My też dziękujemy. Dziękujemy bardzo. To jest miła odmiana niż przebywanie z tym neandertalczykiem. Wiesz, że drzwi są zamknięte na chwilę. No dziękujemy i może do następnej razy.